Nyob zoo lawm peb tsoom phooj ywg Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no na, hais rau kuv cov phooj ywg es caum kuv saib kuv na, ua tsaug ntau rau mej na, li saib li caum na. Hnub no kuv yuav has txhawj seeb tag nrho peb tsev neeg Hmoob thoob lub qab ntuj no na, tsis hais cov ua pej xeem ua dab tsi los tsev neeg Hmoob, peb yuav kom peb vam meej na, peb yuav kom peb vam meej, peb txawj peb ntse peb yuav ua li cas na. Thov lwm has kuv tsis yog ib tug neeg ua nom ua tswv na, kuv tsis yog ib tug neeg ua laj ua kam, kuv tsis yog ib tug tub txawj tub ntse na, tub rog tub ua xwb. Tab sis cov has has kawg lawm, tab sis nyag has lawm nyag, ces kuv has kuv ib qho na peb tsoom phooj ywg na. Hnub no ces hnub tim rau na, hnub tim rau hnub vas phuv, lub cuaj hli 2023, es kuv yuav tawm los has tus ntawm peb tsev neeg Hmoob, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg na yom, teb chaws vam meej los peb leej twg lug pum kuv khib video no ces lug saib lug noog lug caum na, kuv has tau tsis zoo los kuj muab pov tseg, has tau sab peb tsoom Hmoob sab tsoom leej twg los muab pov tseg. Peb has lug ua kev kawm has lug ua kev paub xwb, peb tsis yog yuav lug tawm tsam rau leej twg na. Qhov kuv has no ces kuv tsis tawm tsam, tab sis kuv cheem na, ces kuv tsis xav kom mej muaj teb muaj chaw, tab sis yog mej txawj ua ces luag muab lub teb chaws rau mej, mej tsis txawj ua ces mej lub teb chaws nyob tom kev tsev tsaus ntuj na. Hlub mej, txawm tawm los has peb rau peb tsev neeg Hmoob na, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, teb chaws vam meej, teb chaws poob qab, teb chaws qhov twg los cov peb tsev neeg Hmoob, peb ncu qab ntawm peb lug sib hlub, peb yuav hlub peb no peb yuav ua li cas, peb yuav kom peb hlub tau peb no. Peb nyob lub teb chaws twg peb hlub luag haiv neeg, hlub peb tus nom tus tswv, hwm peb tus nom tus tswv, lug ua nom ua tswv roog peb ntawd, peb tau hwm tus nom tus tswv lug kav dlaim av peb nyob na. Peb tau hwm luag, hlub luag, noog luag, noj luag qhuab, noog luag qha, noog luag txuj cai, kom luag hwm luag, luag hwm yus, luag hlub yus ces yus thiaj hlub tau yus, peb tsoom Hmoob na. Yus xav ua nom ua tswv ces rau sab mus kawm ntaub kawm ntawv kom txawj kom ntse, kom muaj nyiaj muaj txiaj, muaj txag nplua nuj, kom txawj kom ntse kom mus ua nom ua tswv, nrug luag ua nom, nrug luag tau ua nom ua tswv, tau nrug luag ua laj ua kam, los coj lub teb lub chaw, los coj pej xeem phooj ywg ces yog tus zoo na. Kuv has no ces kuv yuav thov saib sab rau cov ua laj ua kam ua nom ua tswv, kuv thov saib sab rau mej, kuv tsis has mej, kuv tsis tawm tsam mej, kuv has no ces kuv has kev qhuab qha rau cov neeg, cov tuab neeg tseem poob qab tseem ruam ruam, tseem tsis tau paub kev txawj kev ntse, tseem chim chim, tej nom tej tswv tsis hlub no yom. Kuv has lus tawm lus mus qha rau cov ntawd xwb na, kuv yuav tsis tawm tsam leej twg. Kuv thov cheem rau peb tsev neeg Hmoob, nws yeej xav tas yeej paub tab, yeej txawj ntse, nws xav, tab sis tsam yog ua mus tau zoo ne, tau qhov zoo ne, ces lub teb lub chaw qhuas yus yom. ua mus tsis tau, ua mus tsis tau ces lub teb lub chaw yuav hais yus na, hais txug kev peb cov neeg Hmoob ib txha sij hawm mus ua teb ua chaw na. Kuv yuav tsis txwv tsis txav me, tsis txav me, cheem me, kom me ua los yog me ua ncaj ua ncees, ua ncaj ua ncees, txhob mus txeeb dua teb dua chaw, txhob mus txeeb dua tus li nej hnub no Hmoob tsis txeeb laj tsis txeeb teb. Me ua, me txawj hais txawj ua, lub ntuj ho tseem tshuav ib thaj av nyob rau qhov twg no, lawv tseem taw teg tas nej mus nyob qhov no, lawv tseem tshuav ib thaj av seem no sav, rau peb cov Hmoob mus nyob no ces me ua tau no ces ib qho zoo, ib qho zoo, tsuas me cov nyias nyias ua teb ua chaw na. Tab sis yog tas mej tsis txawj ua, es mej xwb ua ces mej xwb hais mus rua luag teb luag chaw na, ces luag yuav tsis nyam mej na, ces luag yuav nrhav thuv nrhav txim rua mej na tsoom phooj ywg na. Ces mej cov pej xeem fwj yuav raug kev txom nyem raug kev tsim txom na. Muab has moog has lug, has moog kis rua ib yam cov rog, cov fab es sawv lug tuaj tab nom tswv peb tog neeg laus. Ua moog tsis muaj paug tsis muaj ntsis, pej xeem tuag coob coob na. Cov tuag tshaib los muaj, cov tuag tuaj nruab zooj nruab tsuag los muaj, cov raug dua tua los muaj, cov raug tsim txom li cas los muaj. Tim qhov tsis noog lug, tim qhov tsis noog lug, xij nrhav yus ib txuj cai ncaj ncees, yus xij ua yus lub raws li yus lub sab xav, ua raws li yus lub sab ntshaw. Ces ua ces yus tej pej xeem puab fwm ces raug kev txom nyem raug kev plub tuag, rau qab roob qab hav, hav dlej hav dlawm, qhov twg los tim yus txuj kev na, tim peb Hmoob txuj kev ua teb ua chaw na. Mej tsam mus cov dlhau mus nyob rua lwm teb chaws los tsis xob ua ua lawm. Mej ua ntau ces mej ntsib teeb meem. Mej yim mej mus kawm txawj kawm ntse, mus nrug lawv kawm ua hoob cav hoob av, ua nyab haum ua tsheb, kom kuv twb paub has tas mej muaj cov mus nom tswv muab mej rub mus ua nom ua tswv ua laj ua kam, ua twj ywm li hov nyob twj ywm li ntawd xwb. Cov es tsis tau mus ua laj ua kam, tsis xav tawm los mus ua teb ua chaw, mej ua rau mej cov pej xeem fab fwm txom nyem raug kev txom nyem. Mej yeej paab tsis tau thaum mej cov pej xeem raug kev txom nyem, mej yeej paab tsis tau li na. Has no rau mej, peb tsoom Moob na, tsis yog paab twg pawg twg li. Mej muaj ob peb paab ob peb pawg kuv tsis tuav mej nkaub, tsis has mej npe tas lub teb chaws twg, nyob qhov twg, pab pawg twg kuv tsis has. Tab sis tas li kuv xav mas tsis muaj ib lub teb chaws, txawm muaj los luag puas yuav, lub ntuj puas kam muab rau mej. Kuv twb paub lawm, tab sis has los ntshe yuav txhum mej. Lub ntuj tseem muab ib lub teb chaws rua peb Moob los peb Moob tseem yuav sib tua, tseem yuav mus sib txeeb sib tua mas coob theem qhov es tuag tus noob. Li ntawd lawm, peb tseem tsis xav ua teb chaws lawm. Yuav tau teb tau chaw ces puag thaum ntuj tsim teb raug, peb Moob muaj teb muaj chaw. Yog lub keeb kwm hauv paus lawv tsis txawj teeb, tsis txawj ntshaw teb, tsis txawj ntshaw chaw, tsis txawj sib hlub, tsis txawj sib pab, txhaj li ua ib txheej rau ib txheej, ib tis rau ib tis, ib tam ua rau ib tam. Lug tuaj zag no los sib tsheej, sib tsheej yog vim cas? Vim has tas yug twb tsis sib hlub na, yug twb tsis sib pab na, tij ua kwv twb tsis txhawb na, kwv ua tij twb tsis txhawb na, tij ua ces kwv thauj, kwv ua tij tij thauj no yuav cas moo tau na. Yus ua tab tom yus ua nrhav teeb meem rau yus tej kwv tij neej tsa, tej txheeb tej ze, pej xeem puab pwm, raug kev txom nyem, raug kev tsim txom. Yav no moog, thov has peb tsev neeg Hmoob noog noog lug, es tsis txhob moog ua teb ua chaw, tau zoo nyob ces nyob twj ywm na. Ib yam tas has xab phuab li me cov nyob teb chaws vam meej na, tau zoo noj, tau zoo nyob, tau zoo hnav ces nyob twj ywm xwb na. Txhob mus ua ntau pab, ntau pawg, txhob mus ua teb ua chaw. Nej ua rau nej cov pej xeem txom nyem nej pab tsis tau na. Nej tsuas dlaag noj dlaag haus, dlaag kom tau pob nyaj lug siv, dlaag kom tau pob nyaj lug yuav, nej yeej ua tsis tau. Nej ua kom muaj teeb meem xwb, ua kom muaj plaub muaj ntug, ua kom nej raug cuab raug khi, nej pab tsis tau pej xeem. Peb tsev neeg Hmoob tau zoo nyob ces nyiag nyob nyiag, ua neeg zoo rau lub teb chaws ntawd, koj tus nom tswv lub teb chaws ntawd hlub koj ces ok, zoo kawg lawm xwb na. Kuv has no rau peb tsev neeg Hmoob, kuv tsis txwv tsis txav me, kuv tsis txwv tsis txav, mej ua los mej txawj ua, tsam mej tsis txawj ua ces mej mag cuab mag khi, mej tej pej xeem fab fwm raug thuv raug txim, raug sib ntaus sib tua na, nej puas yuav tiv thaiv tau, mej puas yuav pab tau? Tas li kuv pum na, lug moog rua ob peb xab maim, peb Moob dlaag, dlaag kom pej xeem txom nyem, dlaag kom pej xeem tuag, ua tsis laib, ua tsis tau li. Thov kom peb tig los sib hlub xwb. Yog mej muaj pob nyaj, nej muaj pob nyaj mus ua teb ua chaw, muag muag, has teb has chaw sau tej pob nyaj mus yuav teb chaws, pov lawm ncaj qha ncag tu poob qhov ntuj, twb tsis hnov nrov lawm. Yog muab ib yav ib dlaim hlau pov rau qhov ntuj yog tseem hnov kib nkleeb tid kib nkleeb tid kib nkleeb tid. Tab sis muab pob nyaj pov rau qhov ntuj ces ncag tu xwb na. Tej no ces kuv yeej paub tag, txuj cai ua teb ua chaw no kuv yeej paub tag, kuv yeej pum tag, kuv Hais no ces kuv tsis tawm tsam mej, kuv tsis tshev mej, kuv cheem mej na, kom mej hlub pej xeem huab hwm na, kom peb cov Hmoob nyob lub teb chaws twg los kom luag hlub na, kom luag ntseeg na. Mej tsis txhob sawv lug ua teb ua chaw lug has khub xa nas, kom suav dlawg lug ntseeg mej, tsis yog. No ces mej ntxag kom pej xeem raug thuv raug txim, ntxag kom pej xeem raug kev txom nyem xwb. Mej ua tsis tau ib txuj kev zoo, mej has tsis tau ib lub teb chaws. Lawv tseem tawv teg tas, hnub no muab lub teb chaws no rau mej, mej muab roj muab ntshav mus pauv na, mej ua tsis tau. Peb Hmoob thoob qab ntuj na, nyob thoob qab ntuj na, mej tseem ua tau na. Mej twb coob tsis npaum Ukraine na, Ukraine twb xub tsis vaim na. Mej ua teb ua chaw, pej xeem tuag tuaj no los mej tsis laib teb laib chaw li os. Peb tsev neeg Hmoob, mej txhob mus vwm, txhob mus ua ua lawm, tau zoo nyob nyob twj ywm na, mej muaj nyaj ces, muaj nyaj ces muab lawv faib pub rau mej cov kwv tij neej tsa nyob teb chaws Nplog no kom txhob txom nyem xwb. Sim ua teb ua chaw, ua kom muaj kev ntxhuv sab, muaj kev tsis sib ntseeg sab. Yuav yog na, mej ua mej xav yuam kev os mej cov. Mej tau mus nyob teb chaws vam meej, tau zoo noj, tau zoo nyob, tau zoo pw lawm ces nyob zoo zoo tog hnub, tog hnub es txug caij moog, tsis txhob phov phov lawm na. Mej twb mus rau ceeb tsheej teb na, mej sim mus nrhav lub teb chaws dab tsi, mas kuv tsis tawm tsam, kuv tsis tshev mej, kuv hais zoo zoo xwb. Mej twb mus txug ceeb tsheej teb lawm na, mej tseem mus phov mus qhov twg hab? Phov ntau ces mus tom, tsis yog mus ceeb tsheej teb, phov ntau ces mus tom ntxij nyoog teb xwb os. Qha no rau peb cov neeg Hmoob na, txhob chim os, txhob npau os, kuv qha qhov tseeb tseeb os. Mej twb tau nyob rau teb chaws vam meej, mej tsis nyob twj ywm, mej dlaag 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 dlaag, pej xeem huab hwm, nkaum qab roob qab hav, ib txhia nyob hav zoov hav tsuag nkaum qab roob qab hav, nej niaj dlaag tas mej paab qhov ub qhov no, dlaag pej xeem huab hwm tuag taag, tuag tshaib taag, tuag tu noob taag, txom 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 nyem, tsis tsho tsis muaj hnav, plaub hau mas ntev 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 ntev, tej plaub plhu los ntev, zoo li puj ntxoog xwb, twb tsis muaj tshais hais txwv tshais. Mej cov tuab neeg dlaag tsis tsim nyog, tsim nyog mas ua li yog Siv Yis Neeb hab tsim nyog, mej cov tuab neeg dlaag koj mas tsim nyog coj mus rau txim. Mas kuv tsis tawm tsam tsis tshev mej, kuv hais zoo zoo xwb, kuv hais zoo zoo rau mej xwb. Kuv hlub pej xeem huab hwm, hlub qauv puj me nyuam, cov txom txom nyem tsis tau paub qab hau ua si na, es xij moog nyob tid zoov tid, tid zoov tid, ntseeb tid nkawj, mus nyob tid dlaab, tid dlaab tid tsuv. Tsiv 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 tsiv, kuv twb hnov ib co mus tsiv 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 mus ces mus raug dlaab tuag taag hab ne. Yog vim mej cov ua ua teb chaws xwb, yog mej tsis lug paab tau, yaa tsis tau tus kheej lug paab aub ib tug ib tug moog le dlaiv, yog keej npaum dlaiv ces mej ua kuv tsis has. Mej kwv tau cov me nyuam chiv ces kuv tsis has mej. Peb tsev Hmoob na, kuv hais no rau mej no, kuv tsis tshev mej, tsis tawm tsam mej. Tab kuv qha zoo zoo rau mej xwb. Mej rau ncoo sab sab xav seb puas yog tim mej na, mej cov ua teb chaws na. Dlaab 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 pej xeem txom nyem tas no. Dlaab ntawd, naj nub no lawv tseem dlaag qeeg, zag no lawv tseem dlaag qeeg, yuav dlaag txij thaum twg peb Hmoob na? Dlaag txij puag thaum pib pis qhuav xuam lug lawm, dlaag thaum ho lug, tsis muaj teb muaj chaw, tsis muaj aav. Vim yog li cas? Vim yog li puas tab kuv has, thaum peb Hmoob yuam kev rua Yawm Saub, peb Hmoob yuam kev rua Yawm Saub, peb tsis nyam cov tuab neeg txom nyem, tsis nyam cov tuab neeg pluag, tsis nyam cov tuab neeg thov khawv na yog. Ces Yawm Saub txa ua ib tug tuab neeg phem phem nreg pov tawv thov khawv, peb Hmoob tsis pub rua noj le, peb Hmoob tsis muaj teb chaws na. Tsis tas no peb Hmoob caiv kua mis li cas? Vim peb cov quas puj qab dlub yog. Yawm Saub moog ncig teb chaws lug ces tus me nyuam coj tus me nyuam sib tsheb plab ces tus me nyuam noj mis ces tus me nyuam tub luj yog. Ces thov tus twg mis los tsis kaam, thov tus mis los tsis kaam. Ces mus thov tom mab suav na. Ces thov tom Nplog, Nplog muab mis rua noj, Nplog lawv xav li muab teb chaws rua luag lawm ne, mej tseem naj nub ua teb chaws li cas, npub mib vaam lawm. Peb Hmoob ces tsis muaj vaam, vim yog peb Hmoob qab dlub, sib hlub tus neeg txom nyem, sib hlub tus neeg pluag, sib hlub tus neeg phem. Peb Hmoob hlub tus neeg zoo nkauj zoo nraug, hab hlub tus neeg muaj. Tus neeg txom nyem ces muaj noj twb tsis xav hu, tus neeg pluag ces muaj noj twb tsis xav hu lawm. Ces yus kwv yus tij los yus twb tsis xav hu lawm na, yuav cas tau muaj lub teb lub chaw na. Mej hnov kuv cov lug no ces mej txhob npau taws, txhob chim os. Rau hauv ncoo sab sab xav na, peb cov Hmoob mej puas tau ua yuam kev na? Txhua tus tuab neeg, peb tsev neeg Hmoob txhua tus tuab neeg, kab tas 100 leej no mas ntshe tsuas seem li 10 leej thiaj tsis ua. Mas kuv has rau peb tsev neeg Hmoob, tab ua ua ntxiv lawm na, tsis xav has has ua teb ua chaw li lawm na. Kom yus tej pej xeem nyob lub teb chaws twg los kom nom tswv hlub, kom luag hlub peb, kom luag muab peb mus ua nom ua tswv, peb muaj tub txawg tub ntse los lawv pub mus ua hoo cav hoo av, lawv pub mus ua txawj ua nyob hoom los lawv pub mus ua la, txawj ua siab los lawv pub mus ua la. Qhov no ces yog naj npaub ib lawm xwb. Ces luag ntseeg peb tsev neeg Hmoob, ces luag qha, luag muab tsom av pum kev rau peb ntoo, ces peb txawj mus ua nyob hoom, peb txawj mus ua tsheb, txhua tsav txhua yam peb Hmoob txawj. Thaum peb txawj, peb vam meej, peb coob lawm ces koj tsis xav ua nom los luag yeej muab koj ua nom, koj tsis xav zoo los luag yeej kom koj zoo. Yog no twb tsis sib hlub, koj zoo ces kuv rub koj taw, kuv zoo ces koj rub kuv taw, cas lawm tsis muaj noob. Twb tsis koom ib lub sab, peb sawv daws Hmoob tsis koom lub sab li cas na. Ib kwv tij kiag na, ib tug coj dlaab, ib tug mus ntseg Vaajtswv, cas mus koom sab lawm, cas mus tau teb chaws lawm. Koj luag muab lub teb chaws, luag muab teb chaws koj, luag kom koj muab roj ntsha pauv li, paab koj no, thaum lug muab rua koj koj tsi ua, koj ho tsi moog ua thaum koj suab ntsag, koj poob ntsej muag. Peb cov Moob poob ntsej muag ntau qhaab lawm tej kuv tsi has, kuv paub kawg. Lug muab lawm tab sis ua tsi tau, cov Moob poob ntsej muag. Txhob moog thab thab ua ua, tau zoo nyob ces nyob xwb, tsi txhob moog ua ua kuas yug tej pej xeem fab fwm nyob lub teb chaws twg los kuas luag ntseeg kuas luag hlub, kuas luag hlub. Cov Moob nyob teb chaws twg los kuas muaj kev vam meej kuas coob kuas txawj kuas ntse. Qhov no ces yog qhov es zoo lawm peb cov neeg Moob na. Kuv tsi txwv mej, kuv tsi txav mej, tab sis mej rau ncoo sab sab saib yog pej xeem txom txom nyem no saib yog tim leej twg, tim cov ua teb ua chaw xwb. Mej yuav tau txawj xaav, tau zoo noj tau zoo nyob ces rau ncoo sab sab xaav, hlub cov neeg txom nyem na, hlub cov neeg poob qaab na. Tsi tau zoo noj tau zoo hnav, tsi tau zoo pw ne, yuav tsum xaav le hov. Kuv has mas kuv tsi noj nkaub tsi tuav npe. Peb tsev Moob ib txha lug rua teb chaws no es muaj teeb meem lawm, yog tsi hlub Moob na. Koj kwv koj tij nyob teb chaws no koj twb tsi taug le, koj twb tsi caum le. Koj nam koj txiv koj pub koj yawg puv 120 xyoo nyob rau teb chaws no tag le, nws twb tsi tau noj tsi tau haus, koj moog koj twb tsi, nws nyob teb chaws no nws tau noj tau haus ces yog cov nyob teb chaws no nws txhad tau noj txhad tau hnav paa xwb ne. Ces koj lug koj tsi los txhaub koj kwv koj tij ces lawv tsi pov hwm koj ces koj kuj raug teeb meem xwb. Ua li ntawd na, kuv tsi tshev mej, kuv tsi tshev mej os, qha qha zoo zoo xwb, mej xav ntxub kuv. Kuv twb tsi, kuv nyiam peb txuj kev cai, kuv txhad tsi nyob teb chaws no, tab sis kuv yeej tau poob xyoo 65 los mus rau 75 ces lug nyob rau fais ntawm Vaj Pov Xwb Ntlag tas. Tab sis 75 ces Vaj Pov ya ces 76 ces kuv twb tawm lug rau tog niag laus Has Xaj no. Yog has tas kuv tsi xav ncaim lub teb chaws ces kuv thiaj li tau nyob rau teb chaws no. Es kuv qha rau mej tas mej cov coj noj coj ua, coj teb coj chaw, thaum ub los mej nyob rau teb chaws tim ko lawm, tau zoo noj tau zoo nyob ces nyob zoo zoo, txhob mus has has ntau yaam, has ntau yaam. Has los peb tsis ntseeg. Yog mej has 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 los muab kiag ib lub teb chaws rau mej los mej moog tsis tau, mej moog nyob tsis tau, mej twb tsis sib hlub le. Nyob lub teb chaws los ob peb paab ob peb pawg, ob peb phav, yuav li cas na? Luag tej mas luag ib phav xwb, luag pua pua lab xwb na. Yus twb tsis muaj txog plaub tsib lab na, muaj tsuas ob peb phav, ob peb xeem, muaj muaj txog 18 xeem, es yuav cas tau noj peb cov neeg Hmoob na. Thaum twg kuv qha rau mej has tas lub lus no tej yog txhum mej os. Thaum twg mej muaj ib lub tsev lus teev hawm na, mej txuj kev ntshai ntseeg na, ib yam li peb Nplog no ntseeg hub sav, mej muaj lub tsev lus teev hawm, ces tag nrho 18 xeem no lawv ua tuab xeem, tau ces mam npau suav seb puas laib teb chaws. Tsis yog li ho mas tsis hais npau suav. Nyuam qhuav ua teb chaws xwb ces koj tub foob kuv nrog kuag tom nkuaj, kuv foob koj nrog kuag tom nkuaj. Tsis yog kuv tawm tsam mej, tsis yog kuv xav tshev mej, tab sis kuv qha rau mej, mej tsis pum na. Mej chiv tag lawm ne, mej twb tsis saib cov nyob tom qab no ne, txom nyem npaum li cas. Mej dlaag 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 dlaag, cov neeg ruam ces tus neeg ruam ces tab ntseeg mej ces tab lij hav zoov hav tsuag ces tsis tawm lug na. Nrug peb nyob na, peb niam laus Hav Xaj no hlub pej xeem hlub pej xeem, yeej tsis tua neeg npaum li mej has na. Tus twg lug ces yeej nyob, tus twg lug ces nyob los tsis muaj ib tug tua li na. Mej dlaag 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 dlaag, txawm tuag tag tom tej hav zoov, rau sib ntaus sib tua los yog tim mej. Yog li tus aub mej sib txhaub ne, mej sib txhaub kuv mus caum kauv ne, tim mej tag huv huv. Ces mej xeem Moob dlaab si nyob txawv teb chaws, xeem Moob dlaab si mej nov los txhob npau tawg txhob chim os. Kuv hais zoo, xav zoo zoo, xav zoo zoo, puas yog li kuv hais? Tig rov qab los sib hlub. Mej nyob teb chaws vam meej ces mej rau sab khwv kom lawv nyiaj ntau ntau ces nyias lug hlub nyias txheeb ze xwb na. Yuav tsis tag koj hlub tag lub teb lub chaw. Nyias hlub nyias cov, nyias pab nyias cov, nyias rub nyias cov, ok, nyias sib hlub. Tab sis peb cov Hmoob twb tsis sib hlub na. Kuv has los mas kuv tsis noj leej twg nkauj tsis tuav leej twg npe. Peb cov Hmoob mas nws tsis xaiv tas tus twg yog nws kwv nws tij, tus muaj nyaj ces txhaj yog nws kwv nws tij. Tus muaj nyaj thiab txawj dlaag, ncauj nreeb, txawj dlaag txawj has na, txawj tham na. Peb cov Hmoob yeej nyam tus hov xwb. Ces yus kwv yus tij los tsis txawj tham, ruam ruam tsis txawj tham ces tsis khev. Qhov no yog qhov yuam kev. Koj nrog tus txawj dlaag, txawj tham, txawj has, koj nyam nyam tag. Tab sis luag muab koj lub plab lub plawv nkaag tag, koj twb nkaag tsis tau luag lub plab lub plawv. Luag dlaag has tas, koj cov neeg mas zoo li no zoo li no ne, coj li no li no mas tsis zoo ne, phem li no li no, koj ntseeg no ces koj tsis xav mus saib tsis xav mus xyuas. Peb cov Hmoob mas muaj ib txha lug mas tsis lug ntawm kwv ntawm tij, lug ntawm kwv tij ces kwv tij yuav foob, kwv tij coj mus ciab rua koom luam lawm, ciab rua puas kua xuam ces has tas yuav coj mus foob. Qhov lawv coj mus ciab ntawd ces lawv ciab kom yus txuj sa luj xwb. Lawv cab lawv paub ces koj nyob lub zog leej twg tuaj tsim txom koj, leej twg tuaj khuj koj, leej twg tuaj nteg koj, muaj kom cov tab hab yab ywg paub ua lav tham hais tias koj los txug nws lub zog lawm, koj yog nws neeg lawm no xav, ces nws xav qhab pab kas koj. Koj lug koj tsis cab ces luag tsis lav pauj koj na. Koj muaj ntaub muaj ntawv zoo tag, zoo tag, ntaub ntawv taug kev, tsis paub tias koj yog neeg zoo los neeg phem, tsis paub tias yog neeg laib los tsis yog laib. Ces koj los poob, koj lug tau rau sij hawm phem, koj lug tau rau sij hawm phem ces koj los ntsib teeb meem. Koj lug tau sij hawm zoo ces koj tau sij hawm zoo ces koj tau zoo. Ntawd xwb na peb tsev neeg Hmoob na, saib tsis chim na. Kuv hais li no mej txhob ntxub ntxub kuv hab, kuv hais ob peb zag lawm, nej tsis muab mus tas nej ntxub kuv, mej tsis xav saib. Tej kuv twb tsis tshev mej, kuv qha zoo zoo rau mej, kuv hlub mej. Kuv, yog kuv tsis ib qho, kuv txuj moo tsis qha tuaj nyob tim ko, kuv xav tuaj tsis tau. Ces kuv hais los kuv tsis yog tawm tsam mej, tsis yog tshev mej. Kuv qha tas cov txom nyem, raug kev txom nyem, vim yog mej cov muaj ib txha no tsis yog tag nrho, sij sawv los ua teb ua chaw no, sij txhaub, cob aub mus caum kauv, cob aub mus caum zaug ne na. Cov no ces yog cov ua tsis zoo rau peb tsev neeg Hmoob no, puag koob puag npe na, raug kev txom nyem, raug kev tsim txom na, yog cov nyas nyas yug aub caum nqaj na. Li ntawd na, peb tsev neeg Hmoob pauv na, yog no mus ua qhov zoo tshaj plaws ces peb nyob lub teb chaws twg, peb hlub peb tus nom peb tus tswv, peb hwm peb tus nom tus tswv, ces peb kom luag hlub peb ces peb txhad hlub tau peb. Qhov ruaj hab khov ces peb tus nom tus tswv ces yog peb nam hab peb txiv na. Peb hlub peb nam peb txiv ces peb nam peb txiv tsis ntaus peb ces peb tsis txom nyem. Peb tsis hlub peb nam peb txiv, peb cav ncauj tawv tsaig, mus tub sab tub nyag ces peb nam peb txiv kuj tshev xwb, kuj ntaus xwb. Ib yam li mej twb pum video no yog tub mus ua tub sab ces txiv muab tub ntaus. Yog li ntawd xwb, ua tib neeg nyob ces li ntawd. Ces nyob rau lub teb chaws twg yuav tsum tsim txaj, yuav tsum ua luag tus me nyuam zoo na. Ua luag tus tub tsim txaj, ua luag tus me nyuam zoo ces luag hlub ces koj yam mus ua dab tsi mus kawm dab tsi los luag kam tag. Li ntawd xwb na peb tsev neeg Hmoob, kuv qhuab qha mej xwb os, kuv tsis tshev mej na. Mej txhob chim chim rau kuv hab. Hais txug ntawd mej cov Hmoob tsis chim tau peb cov Hmoob Nplog tshev mej cov Hmoob Amelikas, kuv kuj tsis tau tshev mej sab sab hab tsis tau tshev mej ntau ntau. Hais txug ntawm cov ua teb chaws ua cuab fab, nws kuv kuj tau hais hab, tab sis kuv tsis noj nkaub, kuv tsis tuav npe. Kuv hais los kuv hais, tuav npe los kuv tuav npe kawg. Tus es lus ua phem rau kuv, cov lus ua phem rau peb, ua peb cuab kwv tij tawg teb tawg chaw, tawg zej tawg zog, ua cov tuag tag los muaj, cov dlhau rau Amelikas tag los muaj, cov tuag tag los muaj, cov nyob qhov twg los muaj. Vim yog cov es xij ua teb ua chaw xwb, kuv xav li hais xwb. Yog txog lawv lub chaw, peb mloog lus na, peb tsev neeg Hmoob mloog lus ces peb nyob txug qhov twg los peb yeej yog peb lub teb chaws, peb mloog lus. Ib yam tej me tub me nyuam, mloog lus hais lawv txib dab tsi los mus ua, lawv txib dab tsi mus ua. Koj sab tsav ncauj, thab tub nkeeg, ces luag yeej hlub koj xwb. Txhob mus ua tub sab tub nyag, txhob mus tua tuab neeg, luag yeej hlub koj xwb. Peb cov neeg Hmoob, kuv has muaj tej qho sab rau mej cov Hmoob cov teb chaws los mej tsis txhob tu sab, txhob chim chim, txhob chim chim. Cov lus muaj muaj teeb meem ntawd los yog nws tej zag mas nws sawv kev lug tsis zoo nyas, nws xav ntsib teeb meem. Tej zag ua li puas tas kuv has, nws lug ces nws lug tshuav nam tshuav txiv tshuav kwv tshuav tij nyob teb chaws no los nws tsis lug saib kwv saib tij, nws lug mus ua si, lug mus yuav quas puj yuav poj niam yom. Tsis coj kwv tij mus yuav, koj mus yuav koj, koj coj tus qhua sab nraud mus yuav, tus qhua sab nraud pab tsis tau koj na. Peb tsev neeg Hmoob phav phuaj, luag yuav txheem tsis tau koj rooj plaub, luag ua tsis tau koj tus lav tham. Lawv tham yog yus tus kwv yus tij txom txom nyem li koj tus niam txiv, tus dlab tus qhua, peb tsev Hmoob no, tus dlab tus qhua lawm mas luag thiaj li muab lub taub hau lug tab koj, luag thiaj li nreg koj, taug koj rooj plaub. Yus muaj kwv muaj tij yus tsis lug hla kwv hla tij, yus tsis, yus kwv yus tij thaum twg yus ntsib teeb meem mam li moog tom kwv tij. Thaum nyaj txag kwv tij twb tsis laib li, yus pub luag noj ua npauv ua npau, pub rau tus sab nraud noj thaum yus plaub ntug tuaj ces yus mam muab rau kwv tij xwb ces cov sab me aiv ces luag tsis pab os, cov sab luj luj los cov sab luj luj, sab luj luj sab zoo zoo li thaum peb cov kwv tij, thaum kuv has peb cov kwv tij zoo li kuv tij laug hab, yawm Txaj Tswb os, yawm Sav Laus puab cov, puab xav pab, tus qhua los puab pab, tus neej tus tsav los puab pab, kwv tij los puab pab, puab saib tsuj cai. Tsis yog xab maim twg, tus kwv tij, tus nam tus txiv twg yuav pab koj ces lawv saib yog tsuj cai. Tsuj cai yog tas koj tsis txhum ces luag pab koj, yog koj txhum ces lawv tas koj txhum lawm na, peb cia li mus thov plaub tag, tsis pub ua plaub, mus thov. Li no, qee qhov tshev tshev mej has has mej cov txawv teb chaws lawm mej txhob chim, txhob chim txhob npau taws. Yog leej twg npau taws, leej twg chim, ces tsis tau ntse os. Leej twg chim hab npau taws, hab tawm tsam, hab ntxub ces tsis tau ntse no tseem ruam heev. Tus twg yog tas luag yim tshev nws yim ntse ua li tus nkus no, tus tub hluas nkus na, tus tub hluas, ib cov Hmoob Amelikas mas tus tub hluas no yog tuaj teb chaws Nplog no tuaj. Tus ntawd tub hluas xwb tab sis nws txhaj li has lug mas txhaj li raug rau nplaj teb no ntseeg, raug rau nplaj teb no nyam. Dua li cov mas txawm yog Hmoob laug Hmoob hluas los cov yog tas has ib nyuag sab ces chim ces npau taws no tshev ntag. Peb Hmoob rau kuv tas tsis tau ntse li os. Luag tej neeg txawj neeg ntse lawv sib kheem, sib kheem ua kev lag kev luam, saib leej twg lub lag luam sab tau nqe, saib leej twg muaj nyaj sab los sib kheem li ntawd, los tsis sib tshe li. Li ntawd na, es kuv qha xwb, tsis hais lub teb chaws twg. Yog li tim no cov lus no txhob npau tawg, txhob chim txhob npau. Qhov phem qhov zoo yuav muab pov rau tom thaj les, qhov lub twg zoo yuav muab khaws coj los siv, coj los ua tshuaj. Peb tsev neeg Hmoob na, yuav tham li no xwb, ntev ntev lawm no, 45 nas this lawm no xwb na. Nyob zoo mej sawv daws na. Mej leej twg dus noog los tsis txhob npau tawg txhob chim na, txhob li tawm tsam na.